Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag itaket impatulod. Ti pagayam nagpailinged itinaga na Glyza, manipod syudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Damok ti maadaan iti boyfriend, iti tawan ko, adwapulo ket upat. Ket jak ninamnama akastoy ti mapasamak kada kami. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Glyza. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Gitalakon kan ka ti Jim, iha. Sikan ti makam mo amang imanihar. Lakaya kon, kat saan kon akabaalan abantayan. Kaya't kumutin ti agrelax. Katwa na, papa. Sana problema dayta. Siya kung ti makamo iti gym tayo. Sana kung ngagsubli dya abroad ngagtrabaho. Talaga asaan kan nga agsubli, iha. Kaputa ka sa pulat ti kadkadwak. Wen, papa. Saan kayo amadanaghan ta saan kayo apanawan? No kumanga minsong bata mo ni Paul. Papa, saan ka di anay baga ko nakabsat lang ti pangibilbilangak ka ni Paul? Anak meten ti pangibilbilangak kan kuana. Kan lusong bata ama. Kaslag balinin apudpud no nga anak ko. Pasensya kayon, papa. Ngam talagang awan mariknak apanagayat kan kuana. Hello, ma'am. Aging kwairak ko, ma. May papan iti gym yo. Kayat ko ngamin ti ag-gym. Anya ka di ti kayat mo, sir? Binigat kayo nga umay? 200 nga minti per day. Iso amay mayat no agbayad kayo langan iti membership fee. 2,000 good for 1 month day jayan. Anytime mabalin nyo ti umay. 8 a.m. to 5 p.m. Okay. Agmembarak nga rod. Kayat ko ti binigat nga umay dito gym yo, ma'am. Iti kasta akin na pintas dagbambantay. Inspirado ak nga umay iti binigat. Wow. Agyaman ak iti pananghidayaw mo iti kinapintas ko, sir. Ore masika, nagwapo ka. Kat agyaman ak iti panaki-member mo iti Jimmy. So, kasano? Agbayad ak nga rodan. Iti kasta, mangrugi ako ninton bigat. Okay, sir. Tangay agdadamo ka. Ada instruktor amang isuro kan kay tirumbang nga ramidam. Aging nga amumton nga aramatan dagiti kagamitan dito'y gym. Iha, kumusta ti umuna nga aldaw mo iti Jim? Agin enjoyak, papa. Ado dagiti nag-member itangal daw. Iso nga, ado dagiti new member ang may suro. Good! Amangan no may mayhat, asikat ti agbantay iti Jim. Pagkunaan yumat, papa. Numawan daan na pintas ti agbambantay. Adulakid di ti mapan iti Jim. Malagip ko lakit nga ruti ko na ti maysa nag-member itay. Ma-inspired ka no nga umay iti binigat gaputan na pintasak. Oh, makita? Puno ti kunak. Mang bulbula laang dayjay, papa. Amang ano sanay lang amang bola iti babae. Andang amin itsura na kat. Nga magpaisuan na pintas ka, iha. Kaya mas dawak man laeng. Iti taon mo at 24. Awan pa'y laang kayan ayat mong anyam amom kanyak. Anya ka di atalaga, tibirbiro kam iti may sa alalaki. Papa, awan pa'y ngamin nakarikna iti bagbagada nga ayat. Ay na, napili ka ngamin unay. Ang kita amangan, numabakatan ka abalasang. Ni papahamat, ubingak pa'y laangan niya. Good morning, ma'am. Kadak manen. Good morning, mat, sir. Talaga, mat, Manula ang daw mo nga agjijin nga makitan tinagbaliwan ti bagim. Agpaisot ako na, ma'am. Mariknak namin alimmag antigaraw kon. Saanen anadagsan ti bagik. Okay, mayat nga rod no kasta, sir. Basta ituloy mo laang ti panag-gym mo. Awan gaya, ma'am. Kaano ka di nga da time mo? Mabalin ka di nga awisen ka mga niti restaurant?
Uray, kalpasan ti panangrikap mo iti gym mo. Kayat ka lang amam mo anasayaat. Ken kayat ko ti makigayam ken ka. No, mabalin. Ah? Apay kit din nasaan? Sa bagay, sa anak mo't amakal aliwaksay, tawan mo't mangawawis kanya karumuar, Ah? italaeng. Kasla imposibilidad ta. Iti dayta kapintas mo? Awan mangawis ken ka arumwar amapan mangan? Talaga nga awan, sir. Balay trabaho aklaeng. Apay kasla espesyal ka iti dayto yung restaurant. Permiti pa na nga si kaso da kadata. Kanayon ka kadiditoy kat am-am da kan? Pasensya kan. Tasan ko anay baga adagos. Siyak ti mangiman manage iti dayto yung restaurant. Kukuha dagiti dadakkel ko. Ngam magnanaid da ni abroad. Dua kami lang iti kabsat ko ani Mercy anabati dito yung Pilipinas. Agpada tagayam nga dayman manage na ang negosyo dagiti dadakkel na. Tinagdumaan talaan, adakabsat mo. Siyak, agmay-may saak nga anak. Boring nga rod ano kasta. Saan matkit di? Adamat ngamin ni Papa. Kaklose ko unay di amak. Uray nasapan na kami apinanawan day di mama. Saan ang nagkurang ni Papa iti pagrebengan na kanyak? Imanaya kun iti biyag na. Kan, saanan ang asawa? Kasta gayam. Siguro, no awisan kanto nga umay manin dito eh. Di na kon pagkagkadanan niya. Ay, jakman amo no apay analagan adagos tirik nakken ka. Oray sak. Naasidag adagos tirik na ken ka. Ididamo ka pa'y laing amakita. Nay, apay anala daw ka anagawi, iha. Pasensya kayon, Papa. Sa anak-anak kapagpakada-kada kayo. Nagawis ngamin iti dinner ti maisa kadagiti member ijay gym. Date? Saan, Papa? Kaya't naklaan ka no ama-am mo iti husto. Naging nistorya kami laeng. Kasla kaano lang anam-amok ni Harold. Ngam ita, boyfriend kon. Iso lang tinakariknak iti kastoy. Nakaragrag sakak ita, ta boyfriend kon. Kinuna na nga ipasyar nak iti balayda, kat iam-amunak iti kabsat na. Excited ako na makam-amo iti kabsat na. Hagya manak. Makaturog ak matlangan. Good morning, ma'am. Again, kwairak ko, ma. Numano ti membership fee yu iti gym yu. 2,000 per month, ma'am. Okay, agbayad akon. Ket mangrugi akon inton bigan. Okay, ma'am. Thank you. Wanya, nakasagana kan ang makama mo iti kapsat ko, babe. Wen, ngam agner-nerbiyosak. Amangan nga no saan nakakayat ti kabsat mo, babe. Awan ti rumba nga pagdanagam, tanasing pati kapsat ko. Amok nga kinaawatan kayo. Sapay lang ko mga rod, ah. Ala, umay ka nga roden. Handa kami, Mercy. Ay, apag iso ti isa sangpot yung manong. Nakabakak iti cake. Kaya't ko nga iparaman ka ni Manang Glyza. Talaga gayam nga mamuna ko na. Patinagan ko, amomon. Siyempre, ama nang. Imbaga ni Manong Harold. Ala, agtugaw kayo pa. Mapanak mangala iti cake. Mabiit lang. Oh, anya ti panagkunam ka ni Mercy, babe. Nasingpat ka di? Ay, kata namin pinsan tinervyos ko. Naragsak ka makisarsarita di kabsat mo. Manong Harold, Manang Glyza. Oh, ato yung di cake yo. Thank you, Mercy. Sige, rama na, Manang.
No anya di makunam. Ah? Naimas! Talaga ka di asikat tinangbik iti da itoy? Wen, manang. Mabalin ka di nga isuruan nakmat nga agbake? Sure, manang. No ada bakan din. Umay ka lang diti balay ta isuro ka. Good morning. Oh, good morning, Matt. Naimbag man, takanayon nga da oras mo nga umay dito'y Jimmy, ma'am. Perfect ti attendance mo, Awan langan mo. Siyempre, ma'am. Amom, makapa-inspire ti umay akanayon dito yung gym yung. Ha? Kasta ka di, ma'am? Wan, ma'am. Sige panawan kan. Sumra ka kun iti unan. Okay, sige, ma'am. Kumusta kayo matan iti boyfriend mo, iha? Okay lang, Matt, papa. Ngam, madlaw ko kan ko, na. Saan mo tanakas idi nga kanayon nga da oras na kanyak? Maminsan lang matan iti makalawas nga da oras na kanyak. No daduma, awan pa'y. Busy ka no kanayon iti restaurant na. Kasta siguro at talaga, no bumay bayagan ti relasyon. Saan nakasla iti damo? Basta ti importante, teksan nakalanta. Wan mat, papa. Agdi-text maglata ka na yun. Nasaya at nga rod no kasta, iha. Saan kayo kadimat nga agap-apa? Manipod na gayan ayat kami, papa. Awan pa'y matinagapaan mi. Okay, iha. Awan nga rod problema, no kasta. Adamad-madlaw ko kan ka, babe. Kaslamatan awan oras mo kanya. Manmanutamatan nga kita. Pasensya kan, babe. Busy ak namin na kanayon. Ngamsa na bale. Ikarkarigatak latamat ti madan iti oras para ken ka. Okay, babe. No, ada parikot mo. Ibagam lang kanya ka. Tapno amok, mat. Wen, Apay kaya masaan matan nga iti restaurant mo ti pangpangananta. kwa? Naumak mo ito ni titaroon ni Jay. Kaya't ko matiti sa bale a restaurant. Okay. Makanta nga, Rodan. Oh, nakapasyar ka mat dito'y Jim. Simangpat kagaya man manipod abroad. Wen, kat plano min kin ni Papa, ti ag for good dito'y Pilipinas. Nasayat nga rod no kasta. Sigurado ang maragsakan ni Papa numamuan na. Amunan. Isutiin muna, binisita mi kan ni Papa. Agyaman na kahit ipanang bisita yung kan ni Papa. Maborboring matlaang dayjay tawan ka istoryana. Kinagpaysuna. Rimwarda kan ni Papa. Kat jak mo no papananda. Nakaawag ka mat, Mercy. Kumusta kan? Nasaya atak manang. Mailiwak ngamin kan ka. Iso nga inawagan ka. Kumusta ka matkan? Okay ak lang, Mat. Nasaya at nga ron no kasta. Katuray kas di tinapasama kada kayo ka ni manong ko. Kaya't kalatang agbalin na kayam. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Ore nagsina kayon ka ni manong ko. Kaya't kalatang awisan inton bigat. Anniversary ti restaurant ni manong. Sige, Mercy. Umayak inton bigat ija restaurant yo. Bye. Payakas di magbaga ni Mercy. Nagsina kami kano ka ni Harold. Ni Harold. Apay ngawan na ibagbaga na may papan iti anniversary ti restaurant na. Mapanak ija restaurant na inton bigat. Ngamjak ibagbaga ka ni Harold. Apay ngay, nagner-nervyos ak mata na sumrag. Ado ti tao. Sa dino at atiayan ni Mercy. Manang Glyza. Adagayam ni Mercy iti dayja banda. Mapanak itiayan na. Manang. Agtugaw ka.
Agyaman ak, Mercy. Agmay may sa kagayam? Wan manang, saan ka nagawas iti sa balya kadwak? Kaya't ko ngamin asikat ikadwak ita. Awan ka di pa'y ni manong mo? Ni, isuda man gayaman iti girlfriend na ti sumungan. Ha? Girlfriend na ko nam? Wan, kita mo? Ni Ira. Kaya't nasawan. Duha kami ka ni Ira. Akayan ayat na. Apay manang, anya ti mapaspasamak kan ka? Mabit lang, Mercy, ha? Kaya't ko lang nga i-congratulate ni manong mo. San mabalin na palamsag na ito eh. Agpakita ka ni Harold. Aday tadan. Congratulations para iti anniversary ti restaurant mo. Kan congratulations para iti baro a girlfriend mo. Glyza, apay nga da ka dito eh. Sorry ha. Ngam in-invite na ti kabsat mo. Ada kamit gayam dito Ma'am Glyza. Wen, Ira. Diyak man lanad-nad lang nga dagayam relasyon nyo ado ah. Saan pa'y nga minanakisina kanyak ni Harold? Ngam at dagayaman kasukat ko. Pasensya kan, Glyza. Ngam kasladyak ka bagalan nga ibagakan ka. Nga dan sa bali nga ay ayatek. Diyak kaya't amasaktan direk nam. Sorry. Sorry. Day talaang ti may bagam. Pagbabawiyak ti aldaw apan nakaam-amukan ka. Kunak no nasingpat ka. Nga may saka matlang kayam amanang gundaway. Oh, Mercy. Apay, ada ka di bagam? Sorry manang, jak amo akas di gayam ti inaramid ni manong. Kuna na ngamin kanyak anagwin na sos kayon. Awan intention ko amang pasakit kan ka manang. Sorry ha. Awan basol mo, Mercy. Isuasaan ka rumbang nga dumawat iti pamakawan. Agyaman nakpaikit di iti kas dyan ay naramid mo. Tanam mo kaluklok ko nakgayam ti kabsat mo. Kagurak ni manong, hindi kasi nga inaramid na kan ka manang. Siyak ti nakabasulan ti kabsat mo, Mercy. Isuasaan mo ang gurahan ti kabsat mo. Talaga nasingpot ka, manang. Sikati kayat ko apara ka ni manong. Handiyak kayat kay girlfriend na ita. Ang di aman naklangan iti kinasingpat mo kanyak, Mercy. Agtali na adlat ta ti panaggayam ta. Nga oray pinasaktan nak ti kabsat mo. Kaputa saan mo abasol ti basol ti kabsat mo. Aging ga ita, nagbalin a best friend ko ti kabsat ni Harold. Kat iso pa iti nagbalin a maid of honor ko, idi nagkasar kami kini Paul. Tuy pagayam mo, Glyza. Glyza pagayam ko, agyaman iti daytoy apakasaritam. Ket ti makunak, nasaya at mata nagbalin kayo lataan na singed nga agpagayam. Iti kabsat ti lalaki anang pasakit ken ka. Gaputa saan met nga agpayso abasol ni Mercy, ti inaramid ti kabsat na. Ala, sapay la kumatag tultuloy ti nasaya at apanaggayam yo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinaga na Glyza, manipod syudad ti Baguio. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely, Dear
Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan Aglaysa. Iti probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Addaanak iti nobyo, iso ni Marco. Makunak ang naragsak ti relasyon mi kini Marco. Ngam kalat ang nagbaliw ti amin, iti panagsubli ti best friend na a babae. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Glyza, iti programa tayo, Dear Mr. Lonely. Pasensyakan, no italang manan ang nakapag-date ta, Glyza. Okay laang, Marco. Saan mataparikot day ta kanyak? Maawatan ka. Tadamat nga rod trabaho. Agyaman ak no kasta, Glyza. Awan gayam. Ada outing mi kadagiti ka eskwela ak idi high school kami. Inton Sabado daytan. Kaya't ko kumatimapan, no okay lang kan ka. Katuan saan matadakas numapan ka? Sa maysa, iti anya ko maaga po aparitan ka. Dakal ti panagtalag ko kan ka, Marco. Agyaman ak no kasta. Ang mga no mabisin kan. Itay-pay Ala, intang arudan iti paborito ma restaurant. Terry, adaman sa ludsodok kan ka. Anya ti saludsudam Glyza, my friend. Kaeskwilaam ni Marco iti high school. Saan ka di? When? Apay, nalipatam, asyak, tinangalaan na iti number mo, iti kolehyo tayo. No kasta? Mapan ka di iti outing yo? Of course! Apay ka di. Pakikit-kitam to nga rod ni Marco, ha? Amang ano ti babae nga umasidagkan ko, ano? Oy na, si kakidimot friend. Samet a babaero ni Marco Anobium. Ang bayam, siya ti makaamo ka dagiti babae ngagpapansin kan ko na iti outing me. Agyaman naklawanay kan ka. Madunagon ak ngamin. Iti anya gapo madanagan ka, friend. Saan ka matakasta idi? Ay, jak amo. Ngam sa bali ngamin ti agparparik na kanya. Adda akon, Manong Frank. Apay nga itakalaan. Nag-overtime kami ngamin. Sa maysa, at tidog ti pila iti paradaan. Mano nga oras ang nagpila Itaman pay, asan na ka nga intulod tinobyom? Adda ngamin napatag-apag nana. Kastagayam. Kunaklakit din, nag-break kayo. Di naklain tulod ni Marco. Sa balin ti panunutam, Manong. Nay, ada kang magaya may nanakaw. Kasangsangpat na, tatang. Kahit nagatang mo ka dito yung pagatang kaw. Siyempre, tatang. Sana mabalin ang malipatak tin pagatang yo. Hello, Marco? Naimbaga bigat mo, Glyza. Pasensya ka na. Saan ka pala maitulod iti trabaho? Napuyatak namin iti outing mi. Awan parikot may papan iti dayta, Marco. Ano saklatan ti ag-commute? Narigat matlaang no may naksukunan kat napuyat ka. Ang mga no dayta ti pakadisgrasyaan ta. Agyaman at tamawatan na, Glyza. Ahon kayam. At ang ginatang ko apasarabok para ken ka. Itad konto into nagkita ta. Agyaman nak, Marco. Mala, kastapay nga rod. Naskan nga agsagana akon, tapno sa anak amaladaw iti trabaho. Okay. Agananad ka. I love you. I love you too. Oh, ada ka my friend. Anya ti aramidam diti pagtrabaho. Saan ka kadipay anak ka out, friend? Alas 5 5:30 ti out ko ita. Ganun? Ay, urayan ka nga rod Jaruar. Oh, saan ka kadipay lang nga gawin? Saan pa'y? Ada kayat kung ibagakan ka. Anya dayta? Ibagak to, inton madamdama, kalpasan ti trabaho. Oh, rumwara kon. Kita na kay Jaruar. Ang mga makita na pa ti boss mo.
Awan ti pagtugaw kong ijeruar. No kayat mo, agtugaw ka pila ang dita sofa Ha? Sana bali, tawan mo't clean temi. Aramidak lang ti report ko para itangal daw. Kalpasan na, mabalintan ton ti agsarita. Apay ang masapal adi ti coffee shop ay lang ti pagsaritaan ta, friend. Wen, taado ti istorya aken ka. Maipapan iti anya. Maipapan iti girl best friend ti nobyo. Girl, best friend? Wen, di mo ibaga asahan ang nadakamat ni Marco ti maipapan ka ni Queenie. Nadakamat na ti maipapan ka ni Queenie, a best friend na ida high school kayo. Ngam ti kunana kanya, imakar da Queenie ija Manila. Wen, nabayagan ni Queenie di Manila. Ngem imay mat iti outing mi. Ket kuna nang agsublin dito'y lugar tayo. Oh, di agsublilaang. Awan mat parikot iti dayta. Amom ka di, no asino ti makagapo, no apay akayat na ti agsubli dito'y. Anyat kayat mo asawan. Ni Marco Anobium ti makagapo, no apay akayat na ti agnaed dito'y lugar tayo. Anya? Kasanulaang nga maagaw ni Queenie ni Marco kanyak. Kasanulaang nga dagiti plano mi. Ada ka di parikot mauglay sa anak ka. Ha? Tatang. Wano, ada diyo nagkinaawatan iti nubiyaw. Apay mo't anay bagayo ti kasta, tatang. Saan mat ngaminan nga umumay ni Marco dito'y balay? Saan nakas ide akanayon na ka nga itulawd manipod iti trabaho? Kuha, tatang. Okay kami lang ka ni Marco. Adula ang ngamin ti pakakumikuman na. Iso adinan masango ti mangsukon, kan mangitulod kanyak. Sigurado ka? Uwan, tatang. Sigurado Guys, lukatam tiri daw. Apay ayaman, no? Rumuar ka, anda bisitam. Mano, ibagam RPC ak. Agsublin tulangan iti sa baling aldaw. Adda ni Marco J. Salas. Kaya't nakakano ang makita. Anya? Awanan ti adu asao. Ingkakatsangon ti bisitam. O sige. Ibagam nga orayan naklabiit, Manong. Taapay pailaan. Siyempre, magsagay-sayak pa'y mata. Naimbagman ta nalagip mo tiin may diti balay? Pasyarin ka kung may di pagtrabahawam. Ngam day off mo gayam ita. Apay ngamin adi ka nag-text kanya. Un, takayat ka kung maasurprisaan. Ato itirigalok kan ka. Anya nga itilinaon day ta paper bag. Di mo damagan. Awatam kit di. Masigurado ka magustom da ito. Ang yaman nak, Marco. Inarakop na kamitan, Glyza. Ngamin, ay ayatin ka. Uray siya. Ay ayatin ka mat, Glyza. Mabit lang ay, Glyza. Song batak pa iti awag ko. Asino nga dati imawag ka ni Marco? Apay ang masapal pala ang arumuara. Kat napigsa mo ti signal dito'y salas. Glyza, pasensya ka na. Ngam adda pa emergency anas ka napapanak. Asino ayat imawag? Tigayam ko. Kasapulan na kano titulong ko. Iso anas ka na mapanak iti ayan na itamat lang. Ayam kasangsangpat mo laang. Saan tapay anak kapagsarita iti nabayag? Pasensya kan. Emergency ngamin. Bayam, bumawi akto iti sabaling aldaw. Okay. Agan-anat ka. Agyaman ak. Sige, inakon. Hello, Tere. Imawag ka man. Wen, friend, umay ka iti address nga i-text ko kan ka. Ha? Ay, basta, agawaan ti umay. Saan ka amawatan? Ay, naawanan ti ado asarudsud, friend. Basta umay ka. Agawaan, Ngam. Maday ta.
I-text ko ti lugar a papanam. Kompleto day ta, tapno mabiro kang adagos. I-text na, no addakan ton itirwar ti restaurant. Well, Di ka maawatan. Amang ano prank man in data. ay nasaan? Basta! Agawa am ti umay ti address nga in text ko. Babosh! Anya nga tati kayat asawan ni Terry. Makitkitan, tinakatugaw iti asidag ti tawa, friend. Ti awanan pa Friend, relax ka lang. Di kagi skandalo, tapno sana makadlaw ti nobyo, mukin ti girl best friend na nga uleg. Di ko na ni Marco kanyak itay. Ada emergency apapanan na. Tagayam, agdate da ka ni Queenie. Kunak man no ang pagayam dalaang. Isu mo ti amok. Isu anas daawak itay nakitak ida amang mangan iti daytoy a restaurant. Sapay dudwa dalaang. Agsungbat dagita adto kanyak. Inayaban ka. Tapno makitam mismo no anya ter aramiden ti nobyom ken ti best friend na. Ay, pangaasim Di ka agi skandalo dito ay. Urayan talangan ida ijerwar. Talagang agburburak ti darak ang makakit-kita kadakwada. Ay na, maawatan ka, friend. Ang kontrolam ti bagim, panunutan pa ana imbag ti aramidem. Agyaman na, temay ka, Marco. Nabayagan saan ta arimwar. No saan kami siguro nga imakar iji Manila. Ang mga no... Naisip ka dito emergency ni bagbaga Marco. Sino dito a babae, Marco? Glyza, apay nga da ka dito eh. Ibagam kan ko no asino Marco. Queenie, iso tinobyak. Nobya na kalagayam. Ngam nagsasao ka kasla agasawa kayon iti best friend ko. Panagkunakat naskan abagbagaam ti best friend mo, Marco. Ngamin, di na amo ti pagluglugaran na. Ops, ulitak man na. Saan kayo pa'y nagkalay sa akin ni Marco? Kaya't asawan Sumardeng dita. kan, Queenie. Di mo ko mapagsawan iti kasta tinobyak. Noan niya ti panang respetom kanyak. Iso kumamat ti panang respetom iti nobyak. Glyza, pasensya ka ni tinaisawang ni Queenie kan ka, ha? Nasaysaya at siguro na ag-cool off tapay lang, Marco. Ha? Iti niya aga po. Amo ka napatagkan ka ti best friend mo. Maawatak magdayta. Ngamjak kayat adumtang to ti aldaw. At ti best friend mo pa'y ti agbalin ang kaagaw ko. Awan ti call off ang mapasamak, Glyza. Noan yaman ti nakita mitay. Biktima lang. Timbaga na kanyak. Kat itulod ko lang iti may nga ospital. Tama sakit ni nanang na. Jak impagarop. Nga iti dayjay gaham a restaurant ti papanan mi. Anya? Di kagdanag. Liklik ako ni Queenie. Marco, saan mat amasapol aliklikam ni Queenie? Di kanyak laang. Kitaan niyo kumati limitasyon niyo kas agpagayam. Aglalo, katadaan kan iti nobya. Pasensya ka no nasaktan ka, Glyza. Ikarik, sana na maulit. Nangagkuha tinagsaritaan nyo ka ni Marco itay, Glyza. Di mon ipalagi pa'y dayta. Tamasaksaktanak laang. Ay, panagkunak. Ket pagbabawyan mo tinobyom, tinaaramid na. Sa maysa, inulbudan laang mo't gayam ni Queenie. Agpada kayo lang a biktima dito'y friend. Iso ano siyak tisika. Ikampay iti may sa agundaway tinobyom. Friend? Panagkunak, saan ang maaramid ni Marco ti kasta? Ngamin, ni Queenie mo iti mga aramid iti wagas, tapno agkadwada. Ni Queenie ti dakkel ti panagusto na iti best friend na anobyom. Terry. Anya nga ro ti maramidam, friend, kat inulbudan mo't nga ro ni Queenie. Basta may siya lang ti maibagak, Ilaban mo ti ayan-ayat yo ka ni Marco.
Di ka agpaabak iti desperada a girl best friend na. Agyaman tayo manugot ka nga kita ta, Glyza. Awan anyaman na, Marco. Oray siya, kaya't kumat nga ornosan ta ti amin. Pasensya kan. Nung kasya tinagbalin a reaction ko, iti nakita kayo iti best friend mo iti dahi a restaurant. Ngamin, amok ana surusurok pa ng best friend ti pangibilbilangam kan kuana. Pasensya kan, Glyza. Jack ingagara masaktan ka. Ikarik, saan nakto ang maagaw ti uray asino kan ka? Agyaman ako kasta, Marco. Kalpasan day ta pasamag, sana na nagpakpakita ni Queenie kanyak. Tidamag ko, nagsublin ijay Manila. Numay papanmet kada kami kini Marco, nasaya at latta ti relasyon mi. Plano mi metten ti agkalaysa, iti kabiitan a panawen. Alakastan ket agyamanak, tuy pagayam mo, Glyza. Agyamanak iti daytoy apakasarita ang pagayam Glyza. Ala, kaplaawan kayo iti umadanin akan laysayo. Ket sapel ako matagtutuloy ti kinatip keryo. Ken kinapudnuyo iti tunggal maysa. Tapno agtutuloy met ti kinaragsakyo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged iti nagan Glyza, iti probinsya ti Benguet. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Longley. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Charlotte Lete Celo, ken iti direksyon Virgie Paglay, musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ti panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagayam nagpailinged itinaga na Glenda, manipod probinsya ti Abra. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Naumaak iti ugali ti asawak, iso nga uray narigat, nakaikidengak iti may sa desisyon, apat check, ajak to pagbabahuyan. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Glenda, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Dandani ako naganak iti maikadwa nga anak ta. Ngamawan pa'y laang usarak nga aganak, Edward. Basit lang aro ti sweldom iti trabahom. Kanayon ka pa'y ama Bartag. At ang rodag pa inom, di o minumak. Ayan nga ro ti sweldom ita alawas. Antoy, itad kaon. Tapno sumardeng ka na sumanaw. Apay ngay ako rang iti sangaribo. Hingatan ko nga ro iti pulutan me. Anya? Awan pa'y ginatang mo asidaan. Ngam adaing gatang mo iti pulutan nyo. Kadsikan ti kumatang iti sidaan Inted ko nga ro din kan katiswildok. Ay, awan mo, Edward. Nukas tamlaang. Saan nga umasenso ti panagbiag ta? Nagadulagat na ibagbagamaon. Nan, naglisi ka na iti dalan. Maturo ka kaon. Kaya't mo asawan, nabartek manan anagawid ti asawam. Ay, tunggal agawid. Nabartek. Imbaglakit din ta saan akas ta tinatumpong ang asawa. Swerte ma. Siyak ngay, maburburi-bura nakakanayon. Nang rura kat dandani akaganak. Talo pa'y lang titawon ti inauna nga anak mi. No siyak ti sika, huston day ta pa nagsikog mo. Saan ka nga anak? Takas tamot nga responsable ti asawam. Naku nampay. Napanunot kun day ta nga imbagang. Uwan, maudin day ti apa nagsikog ko. Wala, kasi kan tumot laang ti kaasi. Anay ko, nagsakigan ti tiyan ko. Aganakaksan. Edward, agring ka. Mapanta ni di hospital.
Ang bigatan. Nasakit pa lang ti ulog. Anya abikat nga ibagbagam. Nabartag kan sapay lang amin. Kaya't mo kadya dituya ko nga ganak. Nga ba eh? Saan mo ka ba? Alam nga ipabigat ay Bumangon ka ditan. Tani, nasakit at talaga ti tiyan ko. Yamot tadi kastoy. Nagsakit ti ulog. Katanya nga rin kaya't ba mapasama kita. Nalawa na yun. Bumangon akon. Mapanak mangkita iti pagluganan ta. Anya nga yar aramidam, Edward. Saan ta makaruwar diti ospital? Aging ga saan ta mabayadan amin abilta. Ket, anya iti maramidak. Awan nga rod kwartak. Kat, dito'y tangaruden nga agnahit kasta. Ryan na. Tapadasak ti agdiskitar. Nasken ang makadiskitar kan ita nga aldaw. Tapno saan adumakdakkel ti bilta. Kasano nga noan madiskitarak? Padasem ti agbalikan ni boss mo. Ibagam anagan akakoon. Alang rod. Ryan na. Duwan ti anak yaw. Nga makaslawan pa'y nagbaliwan ni Edward. Wen nga rod nanang. Kas iti sigod. Awan pa'y laang manaknakam na. Ay naunay mo't tinapilim anak ya asawaan, Glenda. Ay, wen nga rod nanang. Pagmadyan na kat yung dardarasudos. Kunak idino na asikaso ni Edward. Takas tamo ti ipakpakita na kanyag. Nga may di agkabalay kami. Iji ko moten anak kita ti pudno nga ugali na. Ala, aganos ka. Parang agnakam tumatlaang ti asawam. Agan ano sak. Aging ga iti makaano sak, nanang. Maluman. Ngam awan pa'y laang ni Edward. Sapay awan maisaang kun. No orayag pa'y, ang mga nurabi inton. Awan ton paggatangak iti bagas. Itorturod kun ti mapan umutang kan ni Julie. Sana balik ka bayadak tumutla ang inton bigat. Ay, adayo mo ti balay dananang. No isupay laang ti mapan ko pagutangan. Anya, awan pa'y ti asawam? Awan pa'y nga rod. Pangasim ka di at pautangan nakpay laang. Itad kumutla ang inton bigat. Ala, pautangan ka nga rod, tapno makaluto kan. Kaasi ka mo't. Ay, agyaman na ka. Imbaglakid din taadda ka akanayon ko ang maasitgan. Awan anyaman na, basta sika. Apay nga ita ka lang nga sumangpat. Parbangonan. Pasensya kan. Nalaos ti bartag ko itay. Ket na iturugan ak dita kalsada. Awan na talaga ti babain mo. Anya laangan nga iti ibaga dagiti nakakita kan ka. Amo pa yan? No, sino dagiti nakakita kanya? Talaga ka di asaan mo ang maisardeng ti aginom? Nag-awis na nga rod. Iso ajak mapagkadkadan ti arak. Nawan siguro ti mga awis kanyak. Di sanak ba't siguro ngagbarbartag. Nagbasit lang nga rodan ti sweldom. Bawasan pa'y laang nga igatang iti arak. Ato yun ti binulot ko akwarta, Julie. Agyaman akmanan. Nasayaat mo taimay ka. Adda ibaga. Anya dayta? Adda bakan ti iti trabaho. Sayang mat. Kat medyo dakkel ti sweldo iti ayan ko. Amangan no kayat mo tagtrabaho. Kasano nga dagiti anak ko? Ay na, pagsardengamon nga agtrabaho ti asawam. Iso ti pagaw-awirem. Amangan no maikat na pa'y ti aginom. Ayun, anya. Total, adamot lang sadsadot na asumrag iti trabaho. Mapilpilitan laang. Gaputa awan mo't kanin min no saan nga agtrabaho. Ala, padasam nga ibaga, barang kayat na. Kat no bilang kayat na, sumurot ka kanya kun inton bigat. Taagaplay ka, tapno saan ka amaunaan. Ada ibagakan ka, Edward. Anya dayta? Ada na ibaga ni Jolie. Ada bakan ti atrabaho iti ayan na. Kat medyo dakkel ti sweldo. Ket? Tangay ko nam, asaan mo ang maiwasan ti arak no ada agawis kan ka. Agsin no katalaangan iti trabaho. Bantayam dagiti anak ta. Kat siya ti agtrabaho. Dito'y kalatan balay.
Ay katuwa na. Nagrigat ti trabaho iti construction. Basta saan mo abaybay ang dagiti anak ta. Wen, di kagdanag. Ada akon gayam. Oh, nagsapakan gayam. Imbag man takinayat ti asawam ti agaw awer. Imman nugot adagos. Sadot ngamin ngagtrabaho. Nasayaat nga rod no kasta. Tanasapa ka nga imay. Tapno sigurado asika ti umuna nga agaplay. Maala ak nga ta. Wen gayam. Di ka madanagan. Siyak ti makaamukan ka. Si kabat gaya man ti agtrab-trabaho anak ko. Wan nanang. Daktakkel mo't laang ti sweldo. Ngam ti sweldo ni Edward. Sapay bawasan na pay laang matapaginom. Ay kat imbag ano kabailan na ti agaw awer. Kabalan na mo't nanang. Awan mo't sa baling aramiden na no saan nga agawer. Tasyak mo't laang ti aglaba ken agdalos. Ay kat mayat no maanusan na ti agaw awer. Imbaglakit din, tasyak ti insarak mo iti pagtrabahuan ta, Julie. Mayatan ti kasasaad mi ita. Saan akas idi amaminsan la iti agmalam ang mga anak. Sika tinalagip ko idi gayam. Taamukmat nga rod ti kinairesponsable ti asawam. Kan irgrugi kun ati agor orno. Wala, takuripot ka mat. Saan ka mat agastador? Saan ka mat analuho iti gamit? At dalakat maibado, ayos kanya kon. Katwa na, agor nung kakit di, tababasit pa'y dagiti anak mo. Ne, da kayo mat gayam tatang. Sumrak kayo Ay, agyaman anak ko. Agtugaw kayo Agyaman akmanain. Apay anak ka umay kayo, tatang. Ay, pasensya ka na, anak ko. Nakaumayak. Tabumulod ako maiti kwartam. Ipa-check up ko ni nanang mau. Talimtag jay sa ka na. Kat sana makapag na. Ay katwan tatang. Oray saan yun nga utangan. Itulong kon ka ni nanang. Ay ngam anusan nyo Da kayon timang kuyog kan kwa na, ta da trabaho. Ay, wan anak ko. Siya kung timang kuyog iti inaman. Punta ko makidawagkan ka. Glenda, bakit? Anya day ta? Tangay at damot na wadwad akwartam. Kidawag mamag nga day off ak. Madukutanak matan nga dalatan dito'y balay. Anya? Ikan na kumamat iti day off ko. Tapno makapagwatwatak mag. Padasak ti agpakada inton bigat. Tapno adamang bantay kadagiti anak ta. Tarumwar kamot nga rod Ikan naktumatan iti kwarta karumara. Nakita ka medyo dakil tintad mo kinitatang mo. Iso nga ikan naktuma iti kwarta. Talaga nga impapas mo matinag day off Agasam nga day ta? Alas 12 iti rabi iti sa sangpot mo? Kat, reklamo ma. Hindi ka panakil kanyak. Kaya po ta dakil ti masapsapulam. Nalastukan. Nabartakan. Maturog kakit din. Ay, jakpeket ti maturog. Nagsarita taray. Awanan ti pagtungtungan ta. Maturog tan. Tadapay trabaho inton bigat. Wala nga rod, madam. Maturog kan. Tapno da ipig sa magsapol iti kwarta. Tas sikakit nga roden. Timang bibiyag kanyak. Sigamat gayam Arnold. Sumra ka Agyaman ak, Glenda. Apay anak ka umay ka. Anya ti masapol mo. Bayad akong tiinutan ko idi na minsan. Kat, kumusta nga iti anak yo? Naimbaganan? Kasi ti apaw. Nakaruwal mo ni sa ospital. Ay kat nasaya at no kasta. Ay, gayam. Awatom dagito. Anya day ta? Prutas. Mulak dayta. Panagyaman ko maten Gaputa pinautangan nak. Sika talaga. Saan mat amasapol nga ikanak iti kompormi Awatom latan. Tapanagyaman ko kan kadayta. Talaga mo ta. Ipakita mo ti kinado ti kwartam. Ta mapautanga pati karuba.
Anya ka ka di Edward. Nasaysaya at itumulong, ngam ti matultulungan. Oo, ti ko namkit di. Pasikat ka. Ay sumardeng kan. Diyak kayat nga agapat ta nagbasit abanag dayta. Ikan na karot iti kwartam. An-anwam nga iti kwarta? Nalakit din. Mapautangam tupay dagiti karoba. Sakto lakit din nga asawam ti umutam. Alaman laangan, tapno awanan ti makuna. Anda sa bali amadmadlaw ko iti asawa, kayo. Anya ngay dayta gayam. Kasla saan ang naragsak iti kasasaad mi ita. Kasla sakitan tinakam na adakkel ti masapsapulak. Kumpara ken kwa na idi. Pag ko na amat. Kasla saan na akayat nagpautangak. Diyak mo. Diyak maawatan ti ugali na. Saan nala siguro ang maawatan? Asikan ti mangmanggad para iti pamilyayo. Di ba'y katagyaman? Ta saan kamin ang maaw-awanan? Awan mo ti asawak di ti balay. Nakaturog dagiti dua nga anak ko di takama. Sa dino tinapanan ni Edward. Pinanawan na dagiti anak ko di ti balay. Ay, ti awanan pa in alalaki. Amang no iso adi maawat kanyak iti kwarta. Tada plano na arumwar. Awanan ka iti bain. Nagturag ka ng panaw kadagiti anak ta. Tapno laang mapan ka aginom. Nakaturog damit tan, iti pinanawak ida. Uray pay! No nagriing dangay kabayatan ti kawan mo. Saan mo kadi na panunot no anya ti mabalin ang mapasama kadagiti anak ta iti ipapanaw mo? Oh, anak ta ka. Ay mga nusan ko mataputot na kita kaubeng. Anya ti kunam! Na. Saan ka nga gindidiyan mo Ipapower mo kit din dagita nga ubeng kat saan ko matita putot? Mga putot ti karoba dagita. Awan lang arudan sir-serbim nga asawa. Kastapay laang ti ibagam kanya. Awanan ka itibain! Bakit? Saan kayo apumanaw kadagiti anak ta Sikati nang ibaga asaan mo idaaputot saan ka di? Kwa? No saan mo idaamaklon? Saan laang? Saan ko nga ipilit kan ka? Awanan kakit di itibayin. Ipanaw kong dagiti anak ko. Taamangan no anya pa'y ti aramidam kadakwada. Iso ana iturod mo ida pinanawan. Takas ti adda iti panunot mo. Sorry bakit? Barta ko lang dayjay. Amok mataputot ko ida Nupod no amamati ka aputot mo ida. Ala, agbiro ka iti trabaho, ta suportaram ida. Ta saanen ang mabaliwan ti pangadeng ko. Ipabantay ko kadananang kantatang dagiti anak ko. Awanen panagtalakokan ka. Ta maiturod mo ida apanawan nga oray awan kadwada, tapno lang ingkag bartek! Aging ita, bartek, kan sadot lata ti asawak Mr. Lonely. Awan tinagbaliwan na. Isu nga ikarkarigatak matiag trabaho para kadagiti anak ko. To'y pagayam mo, Glenda. Agyaman pagayam Glenda iti daytoy apakasaritaam ket ti makunak. Anusam asika ti mangipaay iti amin nakasapulan dagiti anak yo. Taaddan to supapak dayta intun dumteng ti panawen. Bayamon ti asawam, tadumteng tulata ti panawen ama kaamiris. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinaga na Glenda, manipod probinsya ti Abra. Tampok dito programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Kan musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.